BINNO! Io sto in grado di tutto il schieno! AAAAAH! Alla via! No, vai, vai, vai! No, BINNO! BINNO! Ehi, ehi, ehi! BINNO! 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 AAAAAH! Oh no! Hand sick! Good boy! Vino? Hand sick! Hand sick! No, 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 no! Up, up! Ah, good boy Vino! Sit! Hand sick! Good boy Vino! Hand sick! Good boy! Vino, catch! Ready! Ready! Vino! Catch! Take it! Good boy Vino!